Gola lui apparut dans le miroir noir d'un lac volcanique et prononça ces mots. Que ton orgueil prenne désormais une forme visible afin que le monde voie ce que ton cœur cache. Cette nuit-là, le nez de la reine s'allongea comme une branche vivante. Depuis ce jour, toutes les femmes de sa descendance portèrent la même malédiction. Plus leur vanité grandissait, plus leur nez révélait leur corruption intérieure. Des générations passèrent. Puis vint Mamani. Dans tout Auchin, nul ne possédait une beauté comparable à la sienne. Sa voix avait la douceur du miel sauvage et ses yeux semblaient retenir l'éclat doré de l'aube. Mais Mamani ne quittait presque jamais sa demeure de pierre noire. On la voyait parfois derrière les rideaux de lin, silhouette lointaine enveloppée de voiles pourpres. Les enfants du village murmuraient qu'elle cachait un visage de serpent. D'autres prétendaient qu'elle était bénie par les esprits. La vérité était bien plus terrible. Chaque matin, Mamani s'asseyait devant un immense miroir d'argent hérité de Chamazulu. Elle observait la finesse de son cou, la perfection de sa peau, l'élégance de ses lèvres. Et chaque fois qu'elle se disait intérieurement « Nulle femme ne peut m'égaler », son nez s'allongeait un peu plus. Au fil des années, cette excroissance devint monstrueuse. Dans la pénombre de sa chambre, le nez serpentait désormais entre les colonnes de pierre comme une liane vivante. Les servantes devaient le déposer sur des coussins de soie afin qu'il ne se blesse pas contre le sol. Mais le pire n'était pas sa difformité. Le pire était sa solitude. Mamani n'avait ni ami, ni confident, ni amant. Elle craignait le regard des autres autant qu'elle méprisait secrètement leur simplicité. Chaque compliment nourrissait sa vanité, chaque absence de compliment nourrissait sa colère. Elle était prisonnière d'elle-même. Non loin de là vivait Kaelo, un jeune chasseur connu pour son